Чӑваш наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Митяев. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи кӑларӑмра. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Правительствин ларӑвне хутшӑнчӗ. Вӑрмар районӗнче вӑрҫӑ ветеранӗсемпе салтак арӑмӗсене хваттер уҫҫисем пачӗҫ. Чӑваш патшалӑх университечӗн Канашри филиалӗн директорне взятка илнишӗн айӑплаҫҫӗ. Паян Мускавра Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Правительствин председателӗпе Дмитрий Медведевпа тӗл пулнӑ. Вӗсем республика пӗлтӗр еплерех аталаннине тишкернӗ, социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн ыйтӑвӗсене сӳтсе явнӑ. Чӑваш Енре хута кайма тивӗҫ хӑш-пӗр инфраструктура проекчӗсем пирки калаҫнӑ. Дмитрий Медведев федераци отрасль министрӗсене Шупашкарти тӗп хула больницине ҫӗнетсе юсамашкӑн тата таса шыв тӗллевлӗ программӑпа килӗшӳллӗн республикӑри шывпа тивӗҫтерекен сооруженисем тума укҫа-тенкӗ уйӑрма хушнӑ. Паянах республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Правительствин ларӑвне хутшӑнчӗ. Кун йӗркинчи пӗрремӗш ыйтӑва патшалӑхӑн физкультурӑпа спорт аталанӑвӗ программине сӳтсе явмашкӑн Раҫҫей спорт министрӗ Виталий Мутко тухса калаҫрӗ. Унпа килӗшӳллӗн ҫитес ҫичӗ ҫулта спорта юратакансен йышне икӗ хут ӳстермелле. Михаил Игнатьев республикӑра халӑха сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарма мӗнле ӗҫсем пурнӑҫлани ҫинчен каласа пачӗ. Калӑпӑр, юлашки ҫичӗ ҫулта Чӑвашра 50 ытла ҫӗнӗ спорт объектне ҫӗкленӗ е тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ. Бассейнра ишекенсен йышӗ икӗ хут ӳснӗ. Паян республикӑра пурӑнакансен 30 проценчӗ ытла тӑтӑшах спортпа туслӑ. Ҫавна пулах чирлекенсен йышӗ те чакса пырать. Чӗре чирӗсемпе нушаланакансем 16% таранах сахалланнӑ. Михаил Игнатьев ҫӗнӗ патшалӑх программи регионсенче спорта аталантарма тата хӑват кӳрессе шаннине палӑртрӗ. Вӑрмар районӗнче вӑрҫӑ ветеранӗсемпе салтак арӑмӗсене тата тӑлӑх ачасене чаплӑ лару-тӑрура хваттер уҫҫисем пачӗҫ. Телее валеҫме Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов тата район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Константин Никитин ҫитрӗҫ. Тӳлевсӗр хваттер панӑ вӑхӑтсем иртсе кайнӑ теҫҫӗ те аплах мар. Пирӗн пурнӑҫра та чуна ӑшӑтакан асамлӑ самантсем те пулкалаҫҫӗ. Шӑп тивӗҫлӗ ҫынсене хваттер уҫҫи пани пушшех кӑмӑллӑ. 88 ҫулхи Клавдия Петрова паянхи кунччен Шӑхаль ялӗнче тӗпленсе пурӑннӑ. Ҫичӗ ҫул каялла унӑн мӑшӑрӗ, вӑрҫӑ ветеранӗ Григорий Петрович ҫӗре кӗнӗрен Клавдия Петровнӑна ялта пӗччен пурӑнма йывӑрланнӑ. Унӑн хӑйӗнех ҫӑлтан шыв ӑсса кӗме, кӑмака хутма тивнӗ. Вӑрҫӑ ветеранӗсене тӑлӑха юлнӑ вӗсен мӑшӑрӗсене патшалӑх хваттер панине пӗлсен тӑван амӑшне пулӑшас тӗллевпе Клавдия Петровӑн ачисем администрацине заявлени ҫырнӑ. Заявлени ҫыртӑмӑр та документсем пуҫтарӑр терӗҫ те чӑнах та пирӗн валли свидетельство килчӗ. Сирӗн валли квартир тесе. Татах шанмастпӑр-ха, тӗлӗнетпӗр, неужели ҫамрӑк квартир параҫҫӗ вара тесе. Чӑнласах. Клавдия Петровна ҫӗнӗ хваттере кӗрсен хӑй телейне хӑй ӗненмен. Хӗрарӑм ҫӗрӗпе ҫыврайман. Те савӑннипе, те хӑранипе малтанах пӗччен юлма та шикленнӗ. Питӗ лайӑх, питӗ аван. Панӑшӑн спасибо. Хваттерсене йӗркене кӗртнӗ. Ҫитес вӑхӑтра кунта сӗтел-пукан илсе лартӗҫ. Ҫав тери ӑшӑ, илемлӗ, ҫутӑ хваттер. Мӗн чухлӗ Турри кун-ҫул панӑ ӗнтӗ аннене, ҫавӑн чухлӗ пурӑнтӑр, юлашки ҫулӗсене те пулин. Тертленмесӗр, вӑт хутмасӑр, шыв йӑтмасӑр пурӑнтӑр. Паянхи куна Вӑрмар тӑрӑхӗнче 45 вӑрҫӑ ветеранӗ тата ултӑ салтак арӑмӗ пурӑнать. Ҫитес вӑхӑтра вӗсем те хӑтлӑ ҫурт-йӗрлӗ пуласси пирки иккӗленӳ ҫук. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров. Чӑваш Республикин налук службин федераци федераци управленийӗ мартӑн 15-мӗшӗпе 16-мӗшӗсенче налук тӳлекенсем валли уҫӑ алӑксен кунне йӗркелет. Кунта килекенсене налук ҫӑмӑллӑхӗсене мӗнле шутласа кӑлармаллипе, декларацие еплерех тӗрӗс ҫырса памаллипе паллаштараҫҫӗ. Шӑп ҫак кунсенче налук службинче ҫитсе килме йывӑртарах пулсан интернетпа ҫыхӑнма май пулать. Налукҫӑсем кӑмӑл тӑвакансене ҫӗнӗ декларацие тӗрӗс тултарма вӗрентӗҫ. 15-мӗш числара 9 сехеттен пуҫласа каҫхине 8 сехетчен йышӑнатпӑр граждансене. Шӑматкун 16-мӗш числара 9 сехеттен пуҫласа 4 сехетчен пурне те йышӑнаҫҫӗ. Ҫакнашкал акцие пӗлтӗр те ирттернӗ. Ун чухне налук инспекцийӗсене Чӑваш Енре 2000 ытла ҫын килнӗ. Раҫҫейӗпе ҫавӑн чух 200 ытла ҫынран налук декларацине йышӑннӑ. Инспекцисем акцисене интерес ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Тӗслӗхрен, иртнӗ ҫул Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта налукҫӑсем патне пӗрремӗш килекенсене парнесем панӑ. Хӑш-пӗр ҫӗрте налук пӗлӗвӗпе семинарсем йӗркеленӗ. Кӑҫал та налук службинче вӑй хуракансем хӑйсем патне килекенсен кӑмӑлне уҫма парне хатӗрленӗ. Пысӑк должноҫри ертӳҫӗсем патшалӑх хыснинчен укҫа вӑрлани час-часах тӗл пулма пуҫларӗ. Пӗлтӗр кӑна пирӗн республикӑра 12 ертӳҫӗ коррупционер пирки уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ, тесе пӗлтерчӗ Шалти ӗҫсен министерствин экономика хӑрушсӑрлӑхӗн тата коррупцие хирӗҫ тӑракан управленинче ирттернӗ пресс-конференцире. Пурнӑҫ тӑнӑҫлӑхне ултавҫӑсенчен тасатакан полицин ҫак подразделенишӗн пӗр самант та канӑҫ ҫук. Саккуна пӑсма ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ меслет шыракан йӗксӗксем нумайлансах пыраҫҫӗ. Маларах финанс пирамидисене лексе е хваттер туянма пая кӗрсе улталанӑ ҫынсем нумай пулнӑ пулсан, паян вара амӑш капиталне ултавлӑ майпа туртса илекенсем ав йышланнӑ. Ку енӗпе бизнес тума шутланӑ икӗ предприяти ертӳҫине ярса илнӗ. Тепӗр ултӑ организаци тӗлӗшпе тӗрӗслев пырать. Пирӗн тӗллев экономика енӗпе саккунсене пӑсакансене явап тыттарасси. 2012 ҫулта ун пек ҫынсем 450 ҫын пулнӑ. Пурӗпӗр вӗсем 1 миллиард та 200 миллионлӑх тӑкак кӑтартнӑ. Вӗсем хушшинче коррупциллӗ преступленисем, коммуналлӑ хуҫалӑхри укҫасене тӗрӗс мар усӑ куракансем, бюджет укҫине вӑрлакансем, взятка паракансем тата илекенсем, ҫынсене пахалӑхсӑр тавар сутакансем тата ыттисем. Пирӗн тӗллев вӗсене пурне те явап тыттарасси. Пӗлтӗр намӑса тата чыса ҫухатса взятка илекенсемпе те кӗрешме пӑрахман. 100 ытла тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Пӗр ҫыннах темиҫе хутченлӑха кӗме те именмест. Экономика хӑрушсӑрлӑхӗн тата коррупцие хирӗҫ тӑракан управленин ӗҫченӗсем коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче ҫаврӑнакан миллионсене те куҫран вӗҫертесшӗн мар. Халӑхран ытлашши укҫа сӑптӑракансене тӑрӑ ҫине кӑларсах тӑрасшӑн. Игорь Поручиков, Данифа Тагирова, Андрей Спиридонов, Республика. Чӑваш патшалӑх университечӗн Канашри филиалӗн директорӗ тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Вӗрентӳ учреждени ертӳҫине тата хула депутатне взятка илнишӗн айӑплаҫҫӗ. Хуралҫисем Борис Волковӑн ӗҫ пӳлӗмне шырав ирттерме килсен хайхи хирӗҫлеме тӑнӑ. Пуҫлӑх прокурор йышӑнӑвне ыйтнӑ. Чӑн та, пытармалли пулнӑ пуль ҫав. Полици ӗҫченӗсем темиҫе перекет кӗнеки тупнӑ. Борис Волкова иртнӗ ҫулхи октябрь уйӑхӗнчен паянхи кунччен икӗ хутчен взятка илнӗ тесе айӑплаҫҫӗ. Кӑҫал вӗренсе пӗтерекен виҫӗ ушкӑн студенчӗсенчен 155 пин тенкӗ илнӗ. Ҫапла майпа вӑл студентсене патшалӑх экзаменӗсене ӑнӑҫлӑ тытасса тата диплом ӗҫне хӳтӗлессе шантарнӑ. Сӑмах май, чи малтан укҫа пуҫтарса ӑна ертӳҫе паракан ҫынна та тытса чарнӑ. Взятка панӑ чухне посредник пулнӑшӑн айӑпланӑ. Иккӗмӗш тӗслӗхре аслӑ шкул пуҫлӑхӗ вӗренме ҫӳремен студента сесси вӑхӑтӗнчи экзаменсемпе зачетсене илсе пама шантарнӑ. Ҫакӑншӑн 8000 тенкӗ илнӗ. Чӑваш Енри архив служби йӗркеленнӗренпе 90 ҫул ҫитрӗ. Ҫавна май унӑн ӗҫченӗсем паян Шупашкара савӑнӑҫлӑ пухӑва пуҫтарӑнчӗҫ. Архив ӗҫӗнчи ҫӗнӗлӗхсене тата малашлӑх ҫул-йӗрне Наци библиотекинчи регионсен хушшинчи наукӑпа практика конференцийӗнче тӗпчерӗҫ. Ҫӗршывӑн кун-ҫулне ятарлӑ архив пулмасӑр пӗлсе тӑма пулӗ-ши? Ӗмӗр хушшинче республикӑра виҫӗ архив йӗркеленсе пурӗ 2 миллион ытла документ пухнӑ. Ку чӑваш кун-ҫулӗшӗн чӑн-чӑн пуянлӑх темелле. Иртнӗ ҫулхи йӑнӑшсене ҫитӗнӳсене шута илсе малалла аталанма май парать вӑл. Упранакан хутсен пӗр проценчӗ ҫеҫ ҫынсен харпӑрлӑхӗ шутланать пулсан та, вӗсем патшалӑх докуменчӗсенчен те хаклӑрах. Иртнӗ саманана тӗрӗсрех тата хитрелетмесӗр сӑнлаҫҫӗ вӗсем. Кино ӗҫӗ пирӗн малаллах мӗнле пулнӑ ҫавӑн пек пырать вӑл. Унта вара тепӗр енӗ вӑл халь ҫак электрон документсемпе ӗҫлесси. Мӗнле каламалла? Ытларах эпир ӗнтӗ ҫынсенчен илетпӗр. Вӗсен фотографисем пур, сӑмахран, фотодокументсем. Халь нумай параҫҫӗ, кашни килӗнче нумайӑшӗ ӳкереҫҫӗ хӑйсен видеосем. Ҫав документсем пурте пирӗн пата ҫынсем пама тытӑнчӗҫ. Вӗсене эпир ҫав ӗнтӗ комплектаци туса пыратпӑр. Вӗсене оцифровка ҫине куҫарӑп. Пирӗн архивра чи пӗрремӗш документ 1639 ҫулхи. Вӑл документсене чӑнах та алла тытсан тахҫанхи ӗлӗкхи авалхи ӗмӗре куҫса кайнӑ пекех хуть те кам та тытса вулаймасть та вӗсене. Ку документсем вӗсем нумай мар, ун евӗрлисем вӗсем йышлӑ мар. Йышли вара революци хыҫҫӑнхи документсем пирӗн патӗнче. Архив историйӗ те ҫав 1920-мӗш ҫулсенчен вара пуҫланать. Документсене революцичченхи документсене пуҫтарас тесе ун чухнехи архивистсем питӗ пысӑк ӗҫсем тунӑ. Тӗрлӗ майпа пултарнӑ таран вӗсене пуҫтарнӑ, йӗркене кӗртнӗ, кайран усӑ курма май пултӑр тесе вӗсене систематизировать тетпӗр ӗнтӗ вырӑсла системӑласа. сыхласа хӑварма тӑрӑшнӑ. Архив ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх документсем архивра чылай упранаҫҫӗ. Анчах та тирпейлӗ упрамашкӑн пӗлмелле вӗсене. Унсӑр кун-ҫул историне те ҫухатма пулать. Ҫавӑнпа юлашки вӑхӑтра документсен электронлӑ версине хатӗрлеҫҫӗ. Ҫынсен вара интернетпа кӗрсе вӗсемпе усӑ курма та май тупӑнать. Паянхи куна истори тата электронлӑ документсен ҫаврӑнӑшӗн архивӗсен учрежденисем ҫынсемпе тачӑ ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Калӑпӑр, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи ҫырусем тата ҫав вӑхӑтри ытти япаласем Чӑваш Республикин кун-ҫул историне пуянлатма пулӑшӗҫ. Ҫавӑнпа архив ӗҫченӗсем харпӑр хӑй килӗнчи кивӗ документсене архива пама сӗнеҫҫӗ. Унта вӗсем шанчӑклӑ упранӗҫ. Алексей Иванов, Александр Петров, Республика. Алексей Кокель ҫуралнӑ кунне тата хупахра ӳкерчӗке ҫырнӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалласа Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗ иртрӗ. Унта Раҫҫейри тӗрлӗ регионтан тата Украинӑран паллӑ ӑсчахсемпе ӳнерҫӗсем килсе ҫитрӗҫ. Ӳнерҫӗн пултарулӑхӗ ӗмӗрсем иртсен те манӑҫмасть, ҫирӗпленсе аталанса пырать. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Алексей Кокелӗн 247 ӳкерчӗк упранать. 2005 ҫулта ӗҫсене тишкерсен вӗсен 80 проценчӗ юрӑхсӑра тухма пуҫланине асӑрханӑ. Чӑваш патшалӑх университечӗн тата Харьковри дизайнпа искусствӑсен академийӗн вӑйӗпе пилӗк ҫулта 21 ӳкерчӗке реставрациленӗ. Вӑл шутра хупахра ӗҫе те. Ӑна вӑл 1912 ҫулта Раҫҫейри император художество академине вӗренсе тухнӑ чух ҫырнӑ, диплом ӗҫне тӑратнӑ. Ҫакӑншӑн вӑл академин лауреачӗ пулнӑ. Ӳкерчӗк Мюнхен тата Венеци хулисен ӳнерҫисен куравӗсене хутшӑннӑ. Ӳнерҫӗсем, пулас ӳнерҫӗсем нумай хутра ҫак пире икӗ енчен те усӑ курнӑ. Мӗншӗн тесен эскиз тӑвать вӗт-ха вӑл, калӑпӑр унта уже калӑпланӑ картина мар вӗт-ха. Эскизне тупма ӑна хӑйне евӗрлӗ композици шырамалла, тӗссем шырамалла, унта шайлашулӑхне тупмалла, тӗп шухӑшне тупмалла, палӑртмалла. Вӗт-ха ӑна малтан палӑртса ҫитернӗ хыҫҫӑн тин вара уже мӗн тума пысӑк калӑпланӑ картина ҫине куҫмалла-ҫке. Ҫавӑнпа та ӑна ӳнерҫӗ, паллах, ҫак пире икӗ енне те усӑ курнӑ. Унта урӑх япала, унта хӗрарӑм ӳкернӗ унта, ку енче эскиз. Ну, вӗсем пӗр вӑхӑтпа ҫыхӑнман. Паллах ӗнтӗ ҫак эскизӗ вӑл маларах ӳкернӗ, а хӗрарӑмӗ каярахпа ӳкернӗ. Вӑл уже Харьковри вӑхӑтра ӳкернӗ. Кокелӗн тӗнчипе палӑрнӑ ӳнерҫӗсенчен вӗренме телей пулнӑ. Вӗсен шутӗнче Маковский, Репин, Чистяков, Кардовский художниксем. Малтанласа Репин ун пултарулӑхне асӑрхаман. Хупахра ӳкерчӗке курсан Кокель чӑн-чӑн талант пулнине йышӑннӑ. Вӑл пулӑшнипе Харьков ӳнер училищине вырнаҫнӑ. Ҫав вӑхӑтран Украина уншӑн иккӗмӗш кил пулса тӑнӑ. Художник картина ҫырас тесессӗн вӑл ӗмӗрӗпе шутлать. Вуншар ҫул шутлать. Урӑхла каласассӑн ҫак картинӑра вӑл хӑй шухӑшне, хӑй пурнӑҫне пуян ҫынсен, кулаксен, начартарах пурӑнакан ҫынсен пӗтӗм енчен те ӑш-чикӗсене кӑтартса пама тӑрӑшнӑ. Урӑхла каласассӑн вӑл ҫак картинӑна хӑй пурнӑҫӗнчен илнӗ. Кокеле халалласа Украинӑра та Чӑваш Енре те пленэр ирттереҫҫӗ. Кӗске вӑхӑтра ҫеҫ ҫиччӗре яхӑн ӳкерчӗк калӑпланӑ. Алексей Кокель чӑнласах та пурне те хӑй тавра пӗрлештерме пултарать, палӑртаҫҫӗ ӑсчахсем. Алексей Иванов, Андрей Шоклев, Республика. Республикӑри районсенче чи илемлӗ чӑваш пикисене суйлаҫҫӗ. Чи маттуррисем Чӑваш пики 2013 конкурса хутшӑнма тивӗҫ пулаҫҫӗ. Малти вырӑнсемшӗн кӑҫал 20 ытла пике кӗрешӗҫ. Пурте вӗсем хӑйсен тӑрӑхӗсенче иртнӗ конкурссенче ҫӗнтернӗ. Ҫӗрпӳ районӗн чысне пӗр харӑс икӗ хӗр хӳтӗлеҫҫӗ. Ҫӗрпӳ пики конкурсра 10 хӗр тупӑшнӑ. Пӗринчен тепри илемлӗ те сӑпайлӑ. Тӳресемпе куракансене чи маттуррисене суйласа илме ҫӑмӑл пулман. Ҫӗрпӳ пики конкурс вӑл ытти конкурссенчен мӗнпе уйрӑлса тӑрать? Кунта хӗр ачасен илемӗпе сатурлӑхӗ кӑна мар, тӑрӑшулӑхӗ те, чӑваш халӑх чӗлхине, йӑли-йӗркине, пӗтӗм пурнӑҫне, историне пӗлни палӑрмалла кунта. Конкурсанткӑсен тӗрӗссипе каласассӑн ҫӑмӑл пулмарӗ ку конкурсра хӑйсен маттурлӑхне кӑтартмашкӑн. Мӗншӗн тесессӗн чӑнах та жюри те сумлӑ жюри пулчӗ. Вӗсене хаклама та пӗлчӗҫ. Пур енчен те, юрласси-ташласси енчен кӑна мар, вӗсен ӑс-хакӑлне те тӗрӗслерӗҫ, апат-ҫимӗҫ пӗҫерме пӗлнине те пӑхрӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫӑмӑл мар пулчӗ тесе калама пултаратӑп. Вице-ҫӗрпӳ пики ята ахалех паман хӗре. Сцена ҫинчех унӑн тавҫӑрулӑхне, хастарлӑхне тата ӑсталӑхӗпе пултарулӑхне тӗрӗсленӗ. Регина сумлӑ вырӑн йышӑнасса хӑй те шанман. Ҫапах тӑванӗсемпе юлташӗсем хӗрӳленсех ҫуннипе унӑн ӗмӗчӗ пурнӑҫланнӑ. Хамӑр ял ҫыннисем Тавӑшкасси ялӗнчен килсе ҫитнӗ ҫынсем хавхалантарса пыни ҫав тери питӗ пысӑк пулӑшу пачӗ. Мӗншӗн тесессӗн хамӑр ҫынсем залра ларни чӑнах та питӗ хавхалантарать. Юрланӑ-ташланӑ чухне кӑна мар, сӑмах каланӑ чухне те питӗ пулӑшать. Ҫавӑнпа та хамӑн. Ял ҫыннисене питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Тӗрӗссипе каласан, вице-ҫӗрпӳ пики ята илес тесе пӗрре те шутлама та пултарайман. Ҫавӑнпа та маншӑн ку ҫав тери кӗтменлӗх теме пулать. Ҫавӑнпа та халӗ вара республика шайне тухма пулсассӑн республикӑри конкурсра унта условисем те чылай кӑткӑсрах, чылай йывӑртарах, картлашки те чылай ҫӳллӗрех. Ҫавӑнпа та тӗплӗн хатӗрленмелле пулать, ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме тивет. Вице-ҫӗрпӳ пики ахаль пурнӑҫра Чӑваш Ен наци радион редакторӗ пулса ӗҫлет. Унӑн сасси республика ҫийӗн ир те каҫ та янӑрать. Регина пулӑшнипе чӑваш халӑхӗ хӑйӗн юратнӑ тӑван чӗлхипе ҫӗнӗ хыпарсем итлет. Регина хатӗрес? Ырӑ кун пултӑр. Чӑваш Ен наци радион тӳрӗ эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Регина Тимофеева. Регинӑн ӗҫтешӗсемшӗн те ку хыпар кӗтменлӗх пулнӑ. Ҫапах пурте уншӑн хӗпӗртенӗ. Чӑваш пики 2013 конкурсра Регина тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнма пултарасси пирки кунта пӗртте иккӗленмеҫҫӗ. Чӑваш наци радиовӗнче эпӗ пӗр суймасӑрах калатӑп, пӗр ӳстермесӗрех чи пултаруллӑ та чи талантлӑ, чи ӗҫчен хӗрсем, пикесем ӗҫлеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен наци радиовӗнче ӗҫлеме пултарать пулсассӑн, ытларах хыпарсен кӑларӑмӗнче ӗҫлеме пултарать пулсассӑн, ун пек пике вӑл, ун пек ҫын вӑл ытти пур ҫӗрте те ӗҫлеме пултарать. Ярса илет вӑл ҫав ӗҫе, ӑна туххӑмрах туса хурать. Пирӗн ӗҫӗ ҫавнашкал. Вот ҫавӑн пек хӗрсенчен пӗри вӑл Регина Борисовна та. Вице-ҫӗрпӳ пикин радиори ҫӗнӗ хыпарсен пайӗнче ӗҫ вӗресе тӑрать пулин те, вӑл пушӑ вӑхӑт тупса конкурса тӗплӗн хатӗрленет. Малти вырӑнсене йышӑнмасан та кӳренместӗп тет хӗр. Чи пӗлтерӗшли уншӑн наци радиовӗн эфирӗнче пурӑнакансене ҫӗнӗ хыпарсемпе тивӗҫтересси. Республика кӑларӑм валли Светлана Алекимова, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр.